háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 21 tarík, 7 mac, 2021. Aijja aiyó onorár muttún kissú zoruriya hóbor loiyóre háziri. Hás gorí Arkánor bútore asé dé Ruáingga iínoré Mog bagi ókkolé hóndilla hóndilla gorí zulúm gorédde héen hoilé ocímana zulúm gorér ohónor thaimor mazé óddon. Zendilla duniyar mazé ehón añárar Ruáinggaré añárar decór mazé ferok gorí dibálla bicí decé mehénnot gorédde héndilla dahá zar. Endilla thaimor mazé óddon duniyai thíyaye mehénnot gorédde añárar Ruáinggaré ripatriyecon goríbálla Bormár hókumot loiyóre. Kintu ze Arkanor mazé añáráre ripatriyecon goríbou, zaga yián Mog bagir átor mazé, zettór mazé ehón Mog bagiye ze Ruáinggagún Arkánor bútore asé, iínoré bicí dhoilla gorí zulúm gorér. Héndilla añárar Arkánor zannán Mongdu thoón asé, Mongdu thoónottún giyói dé haliya yó héndilla sairgó manúic dóriyóre ziyól golai ze bon gorí felaiyé. Kiyólla bon goijjé héen hoilé, yíantu 3 din age Mongdu ziyólottún sair zon militeri dáiyori Bangladec foijjonto foóñiccíl goi. Ítara dáiyori ziyólor hánattúr dáiyori de asé héndilla, telor gelem asé de, olidde olidde gelem híin loiyóre, bácainná diyóre Bangladecór hékule doriyat farát de héçe Bangladecór BGB zenín asé, etará dóriyóre ítararé tulí loiyóre ítara assóre diyé de héndilla hóbor faa giyé. Tói de asé, yá manúic híin Mog militeri sair zon zenín dáiye goi, iínoré de asé, añára Ruáinggaye modot goijjé buli hoiyóre ehón Ruáingga ókkolóre tuwai tuwaiyóre zulúm gorér. Zenín Mongdu thoónor mazé síyasi gorí fare de elómdar báiyain ókkol asé, etará héndilla héndilla manúic, ze sair zon manúic dóijje, iín honó torfe héndilla ná Mogor militeri andare ham goijjé, ná Ruáinggar hátiyar dóijja tonzimor fúañti ham goijjé, héndilla kessú honó hosúri sára manúic. Etará de asé sóiyi koumolla báfa sinta gorédde héndilla manúic buli yó héndilla Arkánor bútottún kessú báiyainde zanaiyé. Tói de asé, iín de asé honókka de hosúri noó, noóiya seder beder hodún elzam lagaiyóre añárar pablikóre zulúm gorédde Mog bagi ókkole héndilla dahá zar. Tói zenín de asé, militeri ókkol Mogor ziyól hánattú dáiye goi, iín de asé, giyói de 2024 mazé zannán Nákaka 5 Theramore kobza goijjíl de Mog bagiye, thaim híbar mazé militeri ókkol Mog bagir átor mazé dóra háil de héndilla militeri buli yó hoiyé. Baade yó sair zon Bangladecór hékule dáiye goi de óileyó, aró héndilla 20 zonottún aró bicí manúic héndilla militeri ókkol ziyól hánattú neeli dágiyé goi, aijjó híinor hóbor battiri nofá hén hoiyé Mog bagi ókkole. Yiánolla buli taráre tuwa forer hén hoiyóre ehón hás gorí Mongdu thoón agagura karfí di raikké. Baade yó héndilla bodhar elakar mazé zenín Feramfuru asé, Abujjafara asé, héndilla Mangla asé, héndilla Redwan Cong asé, héndilla héndilla fara ókkol zenín doriyar sáide fara ókkol asé, iínoré bicí suñi gorér buli Mog bagi ókkol héndilla bicí bodhar gard ókkol di raikké ítara Mog bagi ókkole, zendilla niki militeri híin faraiyóre Bangladecór hékule zai no fare fán. Kintu zenín aró ouror sáide zaga ókkol asé, héndilla Tomburur helaka loi, héndilla Bendular helaka loi zenín zaga ókkol asé, ikká honó Mog bagi zai no fare, zenín héçe añárar ARSAr báiyain asé, etará maror zoriya honó Mog bagi ókkol híkka hocí no fare, híkka táki no fare. Toi onoráre buzábolla saidde, iín Mog bagi ókkole hítararé militeri ókkol tuwa forer buli hoiyóre añára Ruáingga dóri dóri golai feler. Ar héndilla Ruáingga ókkolore ná doriyat lami mas saitó der, ná murát zaitó der, ná honókka de has kabar goittó der. Karfí diye fán gorí bon gorí raikké de híano añára Ruáinggalla bicí zulúm óiye. Tará ná has kabar gorí hái no faille, ná honókkan modot sodot no faile, Arkánor bútore yíanottún kessú din age zenín faní uçí uçí manúic ókkol besára ói giyé goi, Aró ek thaim híin ibár mazé tará bicí dukkór mazé, ocántir mazé asé, furá duniyar mazé hás gorí zedún Ruáingga zati asó, onorá Arkánor bútore asé dé Ruáingga iínolla dua goríba. Mog bagi ókkolé zetok zulúm goríbou gorók, incáalla añára Ruáingga eddin azad óiyum dé din híballa añára fottí ekzone entezar goijjúm. Tóile ar oinno oinno thoón ókkol zenin asé, Bútidong asé, héndilla Ratidong asé, Cópru asé, Cokto asé, Mamra asé, Kunaijong asé, Aikkaf asé, aró héndilla Enjarmrawo asé, fottí ekkán thoónor mazé zedún thoón, 14wán thoónoré Mog bagi ókkolé kobza goijjé dé, iínor mazé fottí ekkán thoónoré tará karfí di raikké. Ehón tará dase zenin duniyar torfóttu Bormar hókumot loiyóre hotábattára hoór, Ruáinggare wabesi gorár babote, ibár mazé Mog bicí, Mog bagi hás gorí bicí berazi. Tará dase kessú kessú Ruáingga ókkol, Ruáingga lidar ókkol, héndilla Arkánor bútore Ruáingga dalal ókkol, Mog bagir dalal ókkol zenin dase Mog bagi átot loiyé, etarár áta abasó tulábar héndilla tará Arkanoré cánti raikké, Arkanor mazé zenin Ruáingga ókkol asé híin bicí cántit asé buli hoiyóre tarár áta abas tuládde héndilla daházar. Aró mazé mazé héndilla Mog bagi ókkolé ULA ye héndilla modot gorédde, Ruáingga zenin Arkánor bútore asé, iínoré modot gorédde, héndilla bídibi ókkoló tará fotó ókkoló sosiyal midiyar mazé aplod gorédde héndilla daházar. Kintu añára Ruáingga zatir bútore zenin koumolla bába sinta goródde, ATBC goródde báiyain ókkol asó, onoráre hás gorí e hotágun buzái didde, Arkánor bútottun zedún Mog bagi ókkolé fek nius ókkol saplai gorér, mani musolmanoré ador gorér, zedún Arkánor bútore zat ókkol asé, beggún añára cúndor gorí azadi báfe así hoi zenin abas tulér, iín kessú noó de hotá, iín dase tará bola zuri gorí. Mog bagi ókkolé bola zuri gorí gorí héndilla añárar pablikor áta huábar, ar kessú dase Ruáinggar fuain zenin Mog bagir mazé góli gorí ham gorér, etará dase kúci kúci hoileyó, añárar dase héndilla am pablik ziín asé, etará añáráre sura báfe añáráre hotágun zanadde, Arkánor bútore zedún Ruáingga asé híin honíkka cántir mazé nái, fottí ekzon ocántit buli hoiyóre tará añáráre zanar. Tóile aró mazé mazé daházadde héndilla Mog bagi ókkolór midiyattún abar noiya gorí gorí ekkán hotá tulédde barbar tará, zennó añárar freedom fighter Arkán Ruáingga Salvation Army asé, ibáre uggúa duniyar muúntun hóraf banabolla, añárar Ruáingga zatir muúntun hóraf banabolla, añárar zennó ARSA asé, hétara militari lói uggúa gorí ham gorér buli hoiyóre héndilla Mog bagir bicí midiya ókkolor mazé lekáleki gorédde, yiáno daházar. Yiáno añárar zenin activist lidar ókkol asó, onoráre hotágan zanai didde. Yar age ageyó bicí bar aññí hoiyí de tákibou, añárar freedom fighter Arkán Ruáingga Salvation Armyr torfóttu hoiyí de asé. Añárar zennó ARSA asé, ibá honódin héndilla Mog loiyóre yó uggúa noóibou, ar militari hókumot loiyóre yó uggúa noóibou. Añárar moksúd síyan noó, añárar moksúd óilde, añárar freedom fighter Arkán Ruáingga Salvation Armyr moksúd óilde, Arkanot zobinottún añárar Ruáingga zatir hókoré loón, Bormár hókumotóttu óuk, ná tákile Bormár hókumote nodedde óileyó, añára nize baze Arkánor zobinoré añára kobza gorí loi, incáalla ekdin añára Arkánor mazé hókumot goríyum. Tóile añárar ARSAr báiyainde yíanottún Mog bagiré bicí maranor zoriya zendilla e Mog bagi ókkolé sóiyi sóiyi zaga, Mogor midiya ókkolé zaga dóri dóri hoódde eçé, Tomburur híntu hoór, Bendular híntu, zenin bordari Bangladecór bordar saidor zaga asé, iínor mazé ARSA ókkolóre militari ókkolé di raikké, tará Mog bagi ókkol Bangladecóttun aáza goríbar cómot mazé héndilla ARSAye héndilla Mog bagi ókkolóre marer buli hoiyóre Mogor midiya ókkolor mazé lekáleki gorér. Yiáno kissú añárar Ruáingga murubbi ókkole añárar bái boinainde biccác goródde óile báiyain, yián bilkúl gollot, yián noó de hotá. Añárar ARSA honódin héndilla Mog bagi loiyóre óuk ar militari loi óuk honódin uggúa noóibou. Zetékkal foijjonto añárar Ruáinggar azazir hók, rait añára nofai, etódin foijjonto añárattú tarár loi uggúa ówa noforibóu. Zedin Arkan Ruáingga zatir átor mazé aibóu, hédin añára ze honóikka loiyóre at goríbolla toiyar, militari yátoba Mog ze honóikka añárar loi at goríbou óile, híin fisé baifi faijjúm de, añára ehónor mazé zetékkal foijjonto añárar hók nofai, etékkal foijjonto ARSA, Arkan Ruáingga Salvation Armyye larái gorát tákibou. Acá gorídde onora hotá yíanoré buzí faijjó. Tóile aiyí ehón kessú hotá aññí Bangladec muhájor kemor mazé soledde hálotororé kessú hotá hoói. Bangladecór kemor mazé alhamdulillah añára Ruáingga zedún asé gurattún burá foijjonto maiyafuain ki morotfuain fottí ekzone añára zani de. Añárattú Arkánor zobinor mazé zai jihád gorá foribó, añárar hók añárattú mari luwa foribó. Aró héndilla Ruáingga fottí ekzone zani de. Añára hámaka nizor decór mazé nize zaiyum boi, añára Bangladecór mazé abadul abad táki nofaijjúm. Yían añára fottí ekzone zani, kintu añára Arkanor mazé za foribó de, larái goittó za foribó de, yían fottí ekzone zani baade yó añára honíkka larái zaibolla toiyar noóir. Tóile hotá yían kiyólla aziya endilla gorí hoóir héen hoilé, kessú kessú murubbi ókkolé añáráre barbar etek gorér, zedún midiya ókkol asé iínoré. Tuáñra midiya ókkolé hoódde larái goittó zaibolla tuáñra hotá hoóiyoré hozon niyalai faijjó. Añáráre murubbi ókkolé sual gorédde, tuáñra de laráir babote hotá hoóat asó, Arkanor mazé jihador mutallek hotá hoóat asó, tuáñra Arkanor mazé jihadot zaibolla tuáñrar hotá loiré hozon toiyar óiye ar hozon neillé. Eén hoiyóre kessú murubbi ókkolé añáráre sual gorér. Hás gorí añáráttu sual híanor juab nái. Kintu añára hotágan fura Ruáingga zatir pablikore hoói faijjúm de, onora añára onoráre forók gorí di faridde. Añáráttu larái goillé dec faiyúm, larái nogoillé dec nofaiyúm. Zon nozon tuáñrar ittar. Tóile yían hás gorí mor murubbi ókkol onoráre zetarár hotár juab dir, onorá guccá noóiyo. Meérbani gorí añára eddúr noó de, añáráttu hátiyar nái de, añára tuáñráttu larái goittó za foribó. Eén hoiyóre añára toiyar gorí di nofaijjúm. Añára koumoré buzái diba faijjúm de. Añára koumor muúntu hotá hoibolla zettór mazé social midiyar mazé aiccí, añáráttun hók batel, añáráttu koumor muúntun forók gorí dahá diya foribó. Honíkka sóiyi hotá hoilé, yían sóiyi hotá héngorí hoiyúm. Honíkka gollot hotá hoódde hoilé, yían gollot hotá yá héngorí añára dahá di felaiyúm. Tóile ze sual añárár hañsé goijjó, sual yían tuáñráttu gorá foittó de murubbi ókkol, utaráre, ze tará koumor zimmadari gorér, lidari gorér, híin hítarar ham, híin añárár ham noó. Midiya ókkolé manúic keéngorí nela dibó larái goittó? Larái goittó nela di faribó de, zeénnin ATBC gorédde, lidari gorédde, añárar Ruáingga zatir murubbi ókkol asé, etará. Etará muthé ekkada abas dito hoó, zeénnin añárar Ruáingga zatir lidari gorédde manúic asé, etaráre muthé ekbar hoitó hoó. Ó Ruáingga zati ókkol, fottí zon foti foti átiyar atolló Arkánor zobinor mazé larái goríbolla, jihád goríbolla niyalo, héen hoitó hoó sai. Ekzon lidaror hotá hoó, hoitó tin zon, sair zon, hoitó sairgúa membor asé hoódde lidar pathor muthé. Ruáingga zatir bútottun hoitó tin zon, sair zon lidar asé. Tóile intú bútottun honó ekzonoré, honó ekzone zodi ki en hoilé, ói Arkanor mazé jihád gorá foribó, duniyaiye añáráre insáf gorí nodibó, Arkanor mazé añára fottí ekzon jihádot zaigói. Héen hoiyóre añárar uggúa lidaroré hoitó hoó sai? Nohoibó, nohoibó, nohoór. Tóile ham yían hítarar. Onoráre añára dahái didde, ham honnán harár. Añárar ham óilde hon zagar mazé ki óiye, haré hone maijjé, haré hone sur goijjé, horé ki ór, honnán mazé ki goijjé, horé gór fura diyé, haré zulúm goijjé. Iín de asé koumor muúntu aní donnán añárar hók, añára zana donnán añárar ham. Manúic niyalai don dui pathor ham. Ek path óilde lidar ókkolor, taráttu huá foribó, agottú dahá diya foribó, rasta dahá diya foribó, hon zaga bái zailé añára sóiyi monzilor mossús furai faijjum de yían. Ar moloi alem ókkol, moloi alem ókkolottún añáráre jihád goittó muthé hoó noó, tará nize baze muúntu imam zendilla nuwás foittó tiya, becór mazé imam zendilla muúntu tiya, endilla fottí uggúa alem ókkolottún héndilla muúntu óiyoré, age óiyoré, añárar Ruáingaré jihádor mutallek rasta dahá don sa. Tóile ze sualún añára midiya ókkolor hañsé goijjó, añáráre sual híin nohói, onorá sórasóri alemor pathoré óite lidaror pathoré hotá yían hoó. Aññí nize yó hoóir, aññí ezzon Ruáingar midiya hísafe, Ó fura Ruáingga zati ókkol, añárar Ruáingga fottí ekzone añárar moloi ókkolóre aros gorídde, tuáñra fottí ekkán zagar mazé jehador mutalek hoó, jehador laf gunári dehó, Arkan jehad goille faiyúm de, jehad nogoille Arkan nofaiyúm, hók jehad goille faiyúm de, jehad nogoille nofaiyúm de, yían tuáñra pablikóre zanai do. Ó lidaror part ókkol, lidar ókkolóre yó fura Ruáingga zatir torfóttun aññí ezzon Ruáinggar midiya hísafe hoóidde, mehérbani gorí tuáñra Arkanor mazé jehad gora foribó de yían tuáñra am pablikóre zanai do. Noóile añára Arkan hárai felaiyúm. Añára hók nofaiyúm. Añára Arkanot zai faijjúm. Hoóidde yala duniyair torfóttun añára Ruáinggare Arkanor mazé ferok dibolla toiyar ói giyé goi. Fottí ekkán toiyar ói giyé goi. Noli zai nofaribó. Moge ók, militeri ók, Arkan zar óibo ók goi, Arkanor mazé Ruáinggare waber liza foribó, mogor añárar hók nofaiyúm. Hók añárattún aijja loliyó mari luwa foribó, hailla loliyó mari luwa foribó. Arkanot nozaliyó mari za foribó, Arkanot giliyó mari óri hók luwa foribó. Eén óile añárattún jehad foroz, jehad hámaka gora foribó, aijja noóile hailla. Toi añárar zotor mazé hámaka jehad gora foribó, añára thaim yián kella borbad de félaitam. Añára Bangladecót bóli noó, duniyar kúlor bútore zedún zagar mazé añárar Ruáingga zati asó, onorá fottí ekzon toiyar ó, Arkanor jehador mutalek Arkanor mazé lorai goríbo. Acá gorír onoráre barí mazé eddúr buzái faijjí aññí. Ar zennú añárar freedom fighter Arkan Ruáingga Salvation Army asé, ibálla fura Ruáingga zati dua goríba. Alhamdulillah, tará fottí ekkán zagar mazé lorai gorát asé, fottí ekkán zagar mazé, fottí uggúa lorair mazé tará kamiyab ót asé, aró muúmikká uggúa endilla lorai óibar asé, ze lorai dece dece ó endilla age bare onoráre hoóidir, endilla uggúa lorai óibo incállah. Onorá sai faribá, onorá entezar goró, fura Ruáingga zati sufot goró, dua goró, modot goró, ze ze torika loi fare hé torika loi. Onorá dua goródde, sufot goródde, modot goródde óile incállah añárar ARSA hámaka kamiyab óibo, ARSAr maiddome Arkan azad ói fura Ruáingga zati añárar hók loiyóre Arkanor mazé zai faijjúm. Acá gorí de onoráre eddúror mazé aijjar bídiyo buzái faijjí. Aijjar bídiyo aññí eddúrot fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bídiyo hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.